Fahima, Fahima d aɣbalu n lefhama, d tameṭṭut i yefkan ccbaḥa i Tmazɣa, d tin yefkan ccbaḥa i tmurt n Leqbayel, d tin yefkan azal i Yiwaquren meẓẓi meqqar, d tin yefkan azal meqqren i tmeṭṭut taqbaylit, d tin yefkan azal i tqendurt n Leqbayel, d lfeṭṭa ɛzizen i tmuɣli. D tin yessawalen i ccbaḥa n tutlayt taqbaylit, yessawalen i ccbaḥa n tudert, d wayen yessefraḥen d wayen yesnecraḥen. D tin yefkan afud i yal yiwen d yal yiwet, tettekkes lweḥc, ama i yeqriben ama i yeɣriben. Tanemmirt a Fahima, afud igerrzen. D asdegdeg, lɛeslama-nwen, azul d aḥmayan, mreḥba yes-wen. Di tmurt i d-tetturebba, zzin d yelli-s idurar, nnif d lḥurma, lhiba d sser. Di tmurt i d-tetturebba, zzin d yelli-s idurar, nnif d lḥurma, lhiba d sser. Mačči d menwala, azal-is yesɛa lqima, ɣlayet ssuma, ccbaḥa terna leqder. Amendil d webruc, tkeḥḥel terna ḥmimuc, tnur tettberquqec, d taqbaylit Allah Allah. Tisfifin d uɛeqquc, tettemsetḥit ur tettnefcuc, zzin-is d akerṭuc, win yusmen ccah ccah. Ffɣeɣ-d s tezdeg, ffɣeɣ-d s wul lɛali ad xedmeɣ. Ffɣeɣ-d s nniya, ay yesser Rebbi, yessiweḍ Rebbi lebɣi n wul-iw di ccbaḥa, di nnif-iw, di lḥerma-iw, imawlan-iw, taddart-iw, akk Leqbayel, Imaziɣen akk n Lezzayer yellan, voilà, ncallah. Ad tilim, ad tettwalim. Taqendurt n Leqbayel i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, ad s-texmemt azal d ameqqran, ad tt-telsemt ar berra, ad tt-telsemt mi ruḥemt ad d-teqḍumt, ad tt-telsemt ad d-tawimt arraw-nkent di likul, akken i kent-d-qqareɣ d lebda, taqendurt n Leqbayel d luxe. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna, ar tikkelt nniḍen. Les secrets de Fahima, d luxe. Les secrets de Fahima, d luxe. D luxe, nniɣ-awen d luxe, nekkni ufiḍ wa d aɣ-yesɛan. Awal yeǧǧa-t-id Meɛtub, ma yif-ik gma-k meṭṭu, ay aḥbib xdem neɣ qqim. Na Fahima, je te félicite pour ta réussite. Bravo, je t'en souhaite plein d'autres. Merci à d'amour pour ton soutien. Fière d'être une Kabyle comme toi. Aḥuddu aḥunnu Tawakkelt TV. Et n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne YouTube.